I Burundi ya ma devises twari kwinjiza, ibindi bihugu bikayadutwara. Ivoka ni igiterwa gishobora kutuzanira amafaranga y'agaciro. Tuvyumve rero, tureke gusamara. Uburundi bwacu bufise agataka kamera, kandi munsi yako harimwo itunga ridasanzwe. Twebwe twize kera, batwigisha mu kinofunofu, murambabarira ndakivuga uko batwigisha, ngo "Le sous-sol burundais est extrêmement pauvre", bagasha tugira ngo "Soulignez s'il vous plaît extrêmement". Bivuga iki? Ngo agataka hariya munsi mu gataka k'i Burundi ngo nta kintu na kimwe kiriyo. Ngo rero mbere se muca umurongo kuri nta na kimwe kirimwo, tugaca dukura rero tuzi ko igihugu cacu ari coro, nta na kimwe dufise no mu gataka. None twasanze iyo nickel, twasanze ivyo vyuma, icyo bita fer, twasanze ibintu byinshi byinshi byuzuye muri aka gataka. Nico gituma rero baduhenda ngo nta kiriyo. Mbere nta n'aya mashure amwe yiga ibijanye no guhingura ibiri mu gataka, amashuri ya géologie bigeze bashinga ngaha kugira ngo ntiduce ubwenge, tumenye ibiriyo ngo tubihingure. Iri bati rituzimba, iyi fer à béton tuzimba, iyo batwaciye akenge hakiri kare tukabimenya, ntibatuzimagize, ntituba dushorera tugura hanze, ahubwo tuba dushorera hanze. Imbere rero ni heza. Murumva mwebwe muje kwinjira mu mugambwe, muje ahantu dufatanye urugamba kugira ngo twiteze imbere, maze yambona kazoza y'igihugu cifashe muri 2040, igihugu giteye imbere muri 2060. Namba mudahava muvuga ngo ntituzohashika, tutahashitse abana bacu bazohashika, bavuge bati ba data ba sokuru baragize ico bakora kugira ngo dushike aha dushitse. Aha ngomba kubabwira kugira ngo mwumve porogaramu turimwo, mwinjire muzi ikibazanye. Turi muri porogaramu ikomeye y'iterambere. CNDD rongora igihugu. Iyo mbona kazoza mwumva tubabwira, turagomba kuva ku ntambwe iyi dusimbire ku yindi ntambwe. Nazindutse mu misa ngaha, naravye ku maguru, nta muntu n'umwe nabonye mu isengero yari miguruwazi, nta n'umwe kabisa. Bese mwiha amashi ikiganda, imbona kazoza mwayishitseko. Tugomba rero ujya yambara yeboyebo ave kuri yeboyebo aje ku karato kamwe k'uturongorongo, sinzi batwita. Turagomba ko bajya abagabo bambaye yeboyebo ejo bazoba bari kw'isuple, hirya ejo bave kuri iyo pantoufle baje kuri ngozi kakandi karya umusenyi. Imbona kazoza ni ukuva kuri uru rugero ukaja ku rundi. Turagomba ko uwahora arara ku kirago araba hagishira kize kiranyikirwa ku tundi azane odora imatera Dodoma, ajyame kuri Dodoma. Uwahora asakaje amategura, kuko ivyatsi vyo nabonye atabiriho, ayahungurure ashireko amabati. Tuzoba turiko turaduga. Iyo niyo tuja. Turagomba kuva ku rugero ruriko tuje ku rundi. Nuko rero nibaza ko twayaze vyinshi, ibindi muzobiyagirwa hariya mu manama shingiro bamaze kubashiramo. Imbere rero y'ukubambika umutamana ngo mwongere muce mu vyubi vy'inkona, kuko udashayo ntambaze azoguma gugumwa ahava bahava bamanika idarapo, muce mu vyubi vy'inkona, mwumve ingene muca murema, muza kuvayo na birya vyahora bibanyiganyiza byose vyahunze. Harya munsi ya rirya darapo, rirya nkona mucamwo ikibakomeza. Nagomba rero mbanze ndabaha impanuro kugira ngo turangize. Turangije impanuro noha mwese abagumyabanga mwitavye, kuko na mwebwe ubu. Tayari ubu murabagumya banga, sisubira kubita bashasha, ubu murabagumya banga kuko twamaze kubemera mu buserukizi bw'intara. Impanuro ya mbere, tugira twinjire mu bihe vyiza vy'ihiganwa kugira ngo turabe umugambwe uzorongora igihugu. Mubumbatire amahoro n'umutekano, niyo mpanuro ya mbere. Mubumbatire amahoro n'umutekano, mwima amatwi basesaguyoze, mwima amatwi abangushi, mwima amatwi abo bose bagomba kudusubiza inyuma, kuko ntimubone turiko turarondera imbona kazoza y'iterambere, hariho abandi umenga imitima yabo yaragiye kujuragirikaho ntazi, bo bariko barapangapanga ibindi. Ntihagire umuntu tuzoha agahengwe agomba kutwononera amahoro n'umutekano. Impanuro ya kabiri, ntidusamazwe n'ibihe tugomba kujamwo ngo twibagire ko inda nayo iguma idusaba ico tuyiha. Ibikorwa rero vy'iterambere, tugume ku kivi, tuje mu vy'umugambwe, tuje mwihiganwa, mugabo twongera tuja ku kivi, tugumana umurindi w'ibikorwa vy'iterambere. Impanuro ya gatatu, mugire urukundo. Tuzohiganwa n'iyindi migambwe, ni uburenganzira bwabo kuko n'Abarundi. Bareke baze bipime, baze bigeragereze, naho nzi bitazokoroha, kuko Loti yaramaze kumbarira ati: "Aha atari 96 sinemera." Abandi bazosigara baradiganira utwo 4%. Murabareka rero utwo 4% barabe ingene batugabura. Ntimubafate nk'abansi, n'abagenzi, n'Abarundi bene wacu bari mu ihiganwa. Iyo turi mu ihiganwa, uwo duhiganwa si umwasi, nawe aba afise ubwo burenganzira. Nicyo gituma ndabasaba urukundo, mukundane mwese, naho mwoba mudasangiye umugambwe, ntimuri abansi kuko turi bene Burundi twese. Icyo norangirizako ni ukugamburukira indongozi. Mwumvirize icyo indongozi zanyu zibabwira, mwumvirize ababarongoye icyo bababwira. Hajya nabwe mpagurutsa hirya no hino aba n'abandi, ni ukugira muze murabona indongozi zanyu, ntihagire abangushi bazoza kubahenda bababwira ibitaja ntibize. Indongozi zanyu murabonye, murabazi, ntibajya nyene mwamana ku kivi, mwamana mu bikorwa bitandukanye. Ahasigaye ivyo vyose nitwabishyira hamwe, nta kizobuza ko mu matora twimirije tuzogenda tuguruka tubenurira, maze bazobure aho twaciye. Ifu kawunga ngaha mubwiye mubona, ifu yaciye tuyiteguye kuva itanguye gukorwa, nta yindi fu numva no kwifuza gusumira umuryango uyiriye. No kuri nta yindi wosubira gusuma. Kuva ije ishitse, nta yindi ndasubira gusuma atari kawunga ngaha mubwiye iwacu. Nitwa Niyonzima Dieudonné, umudandaza waha muri komine ya Bukeye. Hama nkaba kuva ntanguye kudandaza ifu y'ibigori, kuri abakiriya barayikunze rwose cyane. Ifu ikorerwa ngaha mu Bukeye yaje itwara impuze, itwara ikibanza izindi fu zose zari zisanzwe tudandaza. Yose yose. Ferme Intégrée de Runyami ibakorera ifu y'ibigori nziza cyane. Abayifunguye n'abayidandaza nibo babishingira intahe. Si ibyo gusa, kuko n'aborozi ntiyabibagiye, ibakorera ibyo kurya by'ibitungwa bimeze neza cyane. Mbere n'abakeneye korora ingurube, ibafitiye imbuto nziza cyane, za zindi zigwira nk'aka kanya, zimwe zibyara hagati y'ibibuguru 15 na 20. Mubakeneye muri Ferme Intégrée de Runyami, akura kuri 76 66. 0050 Aha, Ferme Intégrale de Runyami, muzoba mumbarira.